ay pakpakamok pay apo aya nga awan ti spes nga awan ag spes tatta nga December gaputan na exhaust tayo amin jay 400 nga nai-allocate tayo for the summer 2025. Tainikan tayo pa nga minti spes apo di jay isiskwela nga napanan di tayo nakipartisiparti palaro. Iso nga talaga in med ado di summer 2025. Ngem hangkay madanagan apo ta kwa by summer 2026 in nga to tayo manen DJ mai-allocate nga programa for SPES which is under the God Fund of the city. Let's also pray apo nga sapay ko 100% tumanti itulong 100% of 40% at kami song batan ti dole ket 40%. Sabi ko maapot ang 100% tuman ti cover that kasi dito Summer Spes 2025 whole 100% of 40% of the salary ti spes tayo ti kinover ti dole. So ilalo tayo apo nga kastanto manen kadetoy summer 2026 apo. Ken